wykład. Chciałam zacząć od powiedzenia, że jest taki serial od kilku lat na HBO, który robi ogromną furorę. W ogóle też te seriale HBO są uważane za takie najlepsze, przełomowe pod wieloma względami itd. Serial Gra o Tron. Generalnie go chyba nie, Gra o Tron. Generalnie chyba go nie polecam, w takim sensie, że poziom okrucieństwa tego serialu jest potworny i nawet rzeczywiście na bardzo odpornych osobach przyzwyczajonych do okrutnej telewizji jest niekiedy straszny. No właśnie, to się właśnie, zaraz do tego dojdzie, bo to jest tak pewien klub programu. No w każdym bądź razie poziom okrucieństwa jest potworny. To jest w ogóle ekranizacja jakiejś takiej też mega powieści, właśnie całego cyklu powieści takiego pisarza fantasy. On tam współpracuje z tą ekranizacją, ale jak mówią znawcy powieści, tam serial odchodzi już od książki, nieważne. Ważne jest, że to się toczy w fikcyjnym świecie, ale właśnie jakby zaleta podstawowa z mojego punktu widzenia tego serialu jest taka, że w pewnym sensie w tym fikcyjnym świecie mamy właśnie całą panoramę różnych systemów politycznych i jakby rozwiązań politycznych znanych właśnie tak mniej więcej z pełnego i późnego średniowiecza. Tak? To znaczy jakby różne kraje tego fikcyjnego świata reprezentują różne stadia tych średniowiecznych ustrojów czy rozwiązań politycznych. Od takiej zwanej północy, która jest taka porządnie feudalna, tak? Są tam baronowie, książęta, feudalna hierarchia, więzy rodzinne, ale też właśnie więzy takie zobowiązań. I w ogóle całe to główne królestwo, w którym rzecz się toczy, jest jakby podzielone na różne prowincje, które właśnie mają różny charakter. Samo centrum tego królestwa to już jest taka monarchia w stylu dużo bardziej nowoczesnym. Tam dużo większą rolę odgrywa już pieniądz, a więc na przykład najemne wojska. Tak? O ile północ właśnie walczy armiami złożonymi z baronów, którzy są wierni książętom północy, o tyle właśnie to centrum już coraz częściej używa pieniędzy, najemnych wojsk, rozbudowuje w związku z tym aparat administracyjny. Po drugiej stronie morza z kolei, na obrzeżach są takie półpirackie księstwa na przykład, po drugiej stronie morza z kolei mamy z jednej strony taki konglomerat wolnych miast kupieckich, które żyją z handlu i opierają się swoją gospodarkę na niewolnictwie, a z drugiej strony no właśnie barbarzyńskich nomadów, którzy w pewnym momencie się jednoczą, zjednoczeni przez jedną z głównych bohaterek całej serii, właśnie wyruszają na podbój, podbijając i podporządkowując sobie kolejne miasta i oczywiście napotykając problem, no bo potrzebują jednocześnie tych miast, żeby nimi samymi rządzić, tak? Serial jest, jak mówię, bardzo mroczny pod każdym możliwym względem. Wprowadził pewne nowum do świata seriali, ponieważ to jest serial, który pozwala nam polubić jakiegoś bohatera bądź bohaterkę, po czym uśmierca tego bohatera czy bohaterkę nagle, gwałtownie i bez sensu. Tak? W takim sensie, że właśnie nie robi tego, co robią klasyczne seriale, żeby zbudować jakąś story wokół śmierci, tylko no, naprawdę potrafi po prostu nagle w połowie odcinka zginąć ktoś, kogo już właśnie przywykliśmy uważać za głównego bohatera i do kogo się zdążyliśmy przywiązać. To jest akurat zgrabne. Oczywiście ten serial jest robiony, tak, to znaczy cały ten jakby inspiracją dla autora tych powieści, na których jest robiony ten serial, była taka bardzo znana seria francuskiego autora, która nazywała się Królowie Przeklęci i która opisywała losy upadek francuskiej dynastii Kapetyngów od procesu templariuszy, czyli początku XIV wieku, po początek wojny stuletniej między Francją i Anglią, która wybuchła w połowie XIV wieku. I to jest taki właśnie też moment, w którym na tronie najpierw siada niezwykle energiczny monarcha Filip Piękny, a potem właśnie po nim kolejno jego synowie, chociaż to się wydaje niewiarygodne, dynastia, mimo że ma wielu męskich potomków, upada, na dodatek jeszcze rozwalając przy okazji aparat państwowy, który ten Filip Piękny zbudował. Z drugiej strony te filmy mają też taki rys szekspirowski. To znaczy, jeśli pamiętacie, co Jan Kott pisał o Szekspirze, no to taka podstawowa jakby obserwacja Jana Kotta dotycząca tych sztuk politycznych Szekspira. Tak, on o komediach pisał cudownie, ale też pisał o tych sztukach politycznych Szekspira, podkreślając, że tam zawsze działa ten sam, on to nazywał wielkim mechanizmem, pisał co nawet czasami wielkimi literami, który powoduje, że ci kolejni władcy, czy to w tych sztukach stricte historycznych, czy to w tych takich politycznych, nie wiem, jak Macbeth czy Hamlet, ci kolejni władcy wynoszeni do władzy, kiedy już tę władzę uzyskają, muszą się zachowywać dokładnie tak samo jak poprzednicy tyrani.
Niezależnie od tego, kim są w momencie startu, tak? Przechodzą pewne etapy i na tych etapach właśnie zamieniają się w tych samych ludzi, których obalili. I Kot pokazał, że w takich właśnie kronikarskich, historycznych sztukach Szekspira, tam z reguły właśnie jest tak, że jest tyrania, jest jej obalenie, na końcu pojawia się jakiś młody władca, niby każda z tych sztuk osobno niesie w sobie jakiś rodzaj nadziei, ale z drugiej strony ten mechanizm działa tak, że my ostatecznie doskonale wiemy, że na moment całe to koło się powtórzy. Opowiadam o tym wszystkim dlatego, że właściwie najtrudniejsze pytanie, na które ja osobiście przyznam szczerze, nie znam odpowiedzi. Tak? A to jest pytanie, które w jakimś sensie ta Gra o Tron, zresztą nawet w samym tytule stawia jest. Tak? Brzmi, po co właściwie różni władcy podejmują, od takich małych władców do takich wielkich, podejmują tego samego typu działania zmierzające do powiększenia swojej potęgi i najlepiej jeszcze wykonania jakiejś ekspansji kosztem sąsiadów, skoro generalnie rzecz biorąc wiadomo, to się ostatecznie zawsze mniej więcej tak samo kończy. Tak? To znaczy rzeczywiście jest to taki rodzaj gry, w której ostatecznie nie ma trwałych zwycięstw. Istniały w historii imperia mniej lub bardziej trwałe, ale każde się ostatecznie w końcu rozpadło. Co więcej, właśnie ten rodzaj walki, którą trzeba stoczyć, żeby właśnie jakby dojść do władzy i zacząć być budowniczym imperium, on też jest obciążony bardzo konkretną, niezwykle tak naprawdę wysoką ceną. Tak? Tym niemniej pewien jakby model działania w historii się bardzo często pojawia, tak? I właśnie bardzo często się pojawiają i to jakby właśnie pojawia się pewien rodzaj dążenia do ekspansji. Mało tego, jeszcze przecież w warunkach tych, nie wiem, tego średniowiecza późnego czy pełnego, czy w warunkach wcześniejszych, antycznych, jest przecież dosyć oczywiste, że też tak naprawdę nie ma narzędzi, które pozwalałyby na dłuższą metę utrzymywać spoistość dużych imperiów. Mongołowie, o tym zaraz powiem, bardzo wiele wysiłku włożyli w to, żeby nadać swojemu imperium spoistości, ale imperia przez samą swoją wielkość, zwłaszcza te lądowe, tak Rzymowi akurat udawało się między innymi dlatego, że miał morze w samym środku i komunikacja tam wyglądała jednak zupełnie inaczej. Natomiast te wielkie, zwłaszcza lądowe imperia, one się zwykle rozpadały w jedno albo dwa pokolenia po śmierci swojego założyciela, często po prostu samą siłą swojej wielkości. Tak? To znaczy trzeba było podzielić władzę po to, żeby jakby zapanować nad poszczególnymi terenami, a ci, którzy dostawali te poszczególne części, zaczynali właśnie grać w tę samą grę, tak? To znaczy zaczynali dążyć do tego, żeby stać się samodzielnymi, niezależnymi, silnymi władcami w swojej części. Tak? I to jest też taka właśnie gra zjednoczenia i rozpadu, tak? To znaczy, którą obserwujemy właśnie znowu historycznie, praktycznie rzecz biorąc prawie wszędzie, to znaczy właśnie ta gra polegająca na tym, że ci, którzy mają troszkę władzy w ramach jakiegoś większego organizmu politycznego, bardzo często starają się tej władzy dla siebie zdobyć jak najwięcej. Znowu, doskonale przecież ostatecznie chyba znając koszta, tak? To znaczy wiedząc, czym to grozi. I mówisz, że nie. Uważasz, że wszyscy są optymistami, każdy uważa, że zaczyna jako pierwszy i że wszyscy są optymistami, uważają, że im właśnie się uda, no w jakimś sensie pewnie tak. Chęć zdobycia tej władzy, no więc, nawet jeżeli tam się kiedyś może skończyć, to powinien... Też oczywiście Rzymianie nas przekonywali, starożytni Rzymianie nas przekonywali i nawet udało się wielu historyków europejskich przekonać i Napoleon nas też przekonywał, że też oczywiście działa taki mechanizm, który polega na tym, że jak już zaczniesz, to nie możesz skończyć, nie możesz przerwać, tak? Ponieważ każde zwycięstwo generuje ci nowych wrogów, w związku z tym musisz iść coraz dalej, tak żeby sobie z tymi wrogami radzić, a z drugiej strony oczywiście każde zwycięstwo powoduje z kolei, że też rosną oczekiwania sojuszników, które musisz zaspokajać. Więc też się zwraca uwagę na ten rodzaj mechanizmu tak, tworzenia imperium. No i to wszystko oczywiście nas prowadzi do Czingis-Hana i do tej gigantycznej, zupełnie właśnie znowu nieoczekiwanej epopei mongolskiej. O ile jeszcze na przykład przy Arabach można używać takiego wyjaśnienia, że no właśnie nowa religia, tak, gwałtowne jakieś takie właśnie nawrócenie, które zjednoczyło te plemiona arabskie, a jednocześnie właśnie, że ta religia dawała jakoby pędu tym wojnom, które Arabowie zaczęli toczyć natychmiast po zjednoczeniu, to przypadek Imperium Mongolskiego jest o tyle ciekawy, że tam w ogóle nie ma tego aspektu takiego jakiegoś ideologicznego. Tak? Mamy po prostu wielkie stepy Mongolii. Mam nadzieję, że mam tutaj gdzieś mapę. Nie, to nie, zupełnie nie jest to mapa.
Mamy sobie rozległe stepy Mongolii. Na tych stepach Mongolii żyją ludy koczownicze, różne. Mongołowie są tylko jednym z kilku, ale jeśli nie kilkunastu różnych rodzajów ludów, bo tam żyją też Tatarzy, którzy nie są tożsami Mongołami, chociaż w Europie przywykło się utożsamiać te dwie grupy ze sobą, ale Tatarzy to jest właśnie osobna grupa językowa i etniczna, cokolwiek to znaczy w przypadku ludów, które żenią się między sobą, porywają sobie nawzajem kobiety albo się wymieniają tymi kobietami non-stop. Żyją tam, żyje tam właśnie, jak mówię, ileś plemion właśnie wchodzących ze sobą w różne relacje, przy czym też sami Mongołowie są podzieleni na poszczególne rody i też te rody właśnie również są ze sobą w różnych relacjach. Tak? Niektóre są w relacjach sojuszniczych, niektóre się łączą w jakiejś większej całości, niektóre między sobą walczą, popadają w konflikty. To są ludy pasterskie, właśnie żyjące półkoczowniczo, to znaczy wędrujące ze stadami po stepie. Bogactwo oczywiście mierzy się w związku z tym wielkością stada, ale też potęgę mierzy się z kolei właśnie liczbą ludzi, którzy za jakimś wodzem czy hanem podążają. Tytuł Hana to jest tytuł właśnie wodza takiej stepowej wspólnoty. I te ludy żyją na obrzeżu wielkiej cywilizacji chińskiej, przy czym bezpośrednim sąsiadem, teraz to przyjrzymy się tej mapie, ale jest jeszcze ta mapa, takim bliskim sąsiadem tych Mongołów, tych ludów mongolskich jest przede wszystkim północne Chiny, opanowane przez tak zwanych Dżurdżenów, którzy są w zasadzie tym samym, co tak zwani Mandżurowie. Tylko ten sam lud, tylko on w XVII wieku zmienił nazwę, którzy wobec samych Chińczyków jawią się jako najeźdźcy. Tak? I chociaż przyjęli w znacznej mierze kulturę chińską, to jednak też starali się właśnie w tym buddyzm, taoizm, elementy konfucjanizmu, starali się za bardzo nie sinizować, jakoś odróżniać się od Hanów, od mieszkańców, wcześniejszych mieszkańców tego terenu północnych Chin i którzy, to dosyć ważne, byli z tymi ludami mongolskimi bardzo skonfliktowani, to znaczy tam trwała taka wojna podjazdowa między tym osiadłym dżurdżeńskim imperium a tymi stepowymi nomadami po obu stronach, to znaczy nie tylko nomadzi atakowali niekiedy czy łupili terytorium dynastii Jin, ale także właśnie druga strona urządzała różnego rodzaju ataki, najazdy, zdarzały się na przykład porwania właśnie poszczególnych Hanów, którzy potem umierali w dżurdżeńskiej niewoli. Tak? A więc tam było dużo złej krwi. No a jeśli spojrzymy na tę mapę, no to też możemy od razu jakoś tak właśnie sobie zobaczyć. Tak, tutaj tu akurat na tej mapie czyli to Imperium Dżurdżenów zajmuje więcej miejsca. Na południu Chin drugie, już chińskie, tak rządzone przez chińską dynastię państwo Songów. Tutaj wysokie góry, więc generalnie rzecz biorąc takie, które właśnie w ogóle odgradzają tak, tą północno-centralną Azję przede wszystkim od Indii i od Indochin. Natomiast tutaj takie też luźne, bardzo w gruncie rzeczy stepowe państwa plemienne, ludów, które też z tymi Mongołami pozostawały w różnej bardzo relacji. Ujgurzy na przykład dosyć wcześnie staną się sojusznikami Mongołów. Tu akurat w XIII wieku rozrósł się ogromnie tak zwany sultanat Chorezmu, muzułmańskie państwo bardzo ekspansywne i naciskające właśnie na sąsiadów. No i dalej już to, co już mniej więcej znamy, tak kurczący się kalifat abbasycki z Bagdadem i ten rozpadnięte generalnie i podzielone już bardzo mocno kolejne arabskie państwa. W Anatolii pierwsze takie większe państwo tureckie, w tym naszym, że tak powiem, rejonie śródziemnomorskim.